Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Siang ini kita sedang video call dengan Ibu Sri. Ini beliau ada di Madiun. Ibu Sri ini ada di Madiun. Baik, keluhannya apa Bu Sri? Kalau saya tuh seluruh badan sakit semua Pak Ustadz. Kalau buat jalan tuh kaki sakit. Ya. Terus ya kalau batuk ya jarang-jarang. Baik. Tapi kalau suami Pak Ustadz Ya. itu batuk nggak sembuh-sembuh. Batuk nggak sembuh-sembuh. Suaranya hilang. Ya. Terus Mudah sakit-sakit akhir-akhir ini. mudah sakit-sakitan akhir-akhir ini. Anak-anak? Anak-anak yang perempuan itu pusing hampir setiap hari. Pusing hampir Terus setiap sama hari. kalau pagi itu flu. Setiap pagi pasti flu. Oke. Sama kalau datang bulan itu perutnya sakit. Oke. Anak pertama, anak kedua? Yang laki-laki itu mudah marah, susah diajak bicara, melawan orang tua. Oh iya, oke, baik. Iya. Oke. Kalau mau ujian, Itu ya, oke. Oke, kalau ibunya Bu, ibunya? itu matanya itu kayak brebes itu loh, sama di leher itu ada benjolan gitu. Baik, oke. Baik, kita cek dari suami jenengan dulu ya. Iya, Oke, baik. Bisa kelihatan Bu? kelihatan. Ya, baik, kita rekam. Bismillah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy-syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna waliyallahu alladzi nazzala al-kitab wa huwa yatawalla as-salihin. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayya afala yu'minun. Syahadat kamu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Minta suatu ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Baik. Kamu di tubuh Bapak? Baik. Ada jin sihir di tubuh Bapak? Nggak ada? Jin dari mana ini asalnya? Dari rumahnya. Rumahnya banyak? Banyak sekali. Apa perkampungan atau hanya sarang biasa? Perkampungan jin? Iya. Oh. Ada perkampungan jin. Kamu salah satu dari rakyat. Apa? Saya di tubuhnya saja. Oh, kamu di tubuhnya aja, tapi di rumahnya memang ada perkampungan jin. Baik. Dari kepala sampai kaki beliau ada berapa jin? Banyak sekali buat keluar masuk. Keluar masuk. Iya. Memang dari kampung itu. Iya. Oh ya sudah, kamu syahadat dulu. Asyhadu Asyhadu alla ilaha alla ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadar Muhammadan Rasulullah. Minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Saya perlu sama kepala kampungnya ya. Iya. Ya sudah, silakan kamu ke masjid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Syahadat kamu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Sudah? Oke, baik. Dikasih apa sama Allah? Allahu nurus samawati wal ard. Kamu udah cerah? Oke, baik. Itu ada berapa rakyatmu di rumah beliau ini? Puluhan ribu. Puluhan ribu? Iya. Banyak sekali. Ada sampai 10.000? Lebih. Lebih? 70-an. 70.000. Iya. Keluar masuk di tubuh beliau ini. Semua yang tinggal di rumah itu. Oh, Masya Allah. Baik, kalian semua mau dipindahin ke tempat baru atau di masjid aja? Dipindahkan. Di tempat baru? Iya. Ya sudah, baik. Oke, di sana ya, di atas sana ya. Bismillah.
Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Gimana? Mau sekali. Ayo semuanya ajak anak buahmu ke sini. Semuanya ajak. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Yang keluar masuk di rumah beliau juga. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Yang keluar masuk di tubuhnya bapak, ibu, anaknya 2, semuanya. Termasuk ibunya beliau. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Dan juga di rumahnya ibunya beliau. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Sudah semua? Sarang-sarang jin saya hancurin ya. Bismillah. Fatallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun. Hancur? Baik, termasuk sarang-sarang jin yang ada di tubuh beliau, suami istri, juga anaknya 2 dan ibunya beliau. Di rumahnya juga, rumah-rumahnya juga. Bismillah, dihancurin semua sarang-sarang jinnya. Halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah, halaka anni sultaniyah. هلك عني سلطانية وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا. Ya, baik. Itu di bapak yang sakit-sakitan tuh memang dari kalian semua ya? Iya. Dibikin pilek atau dibikin apa tadi? Sakit-sakitan? Hah? Kalian masa terganggu atau gimana? Saya sudah lama tinggal di situ. Kamu sudah lama sebelum rumah itu dibangun? Iya. Sebelum mereka datang. beliau datang. Termasuk yang anaknya ada nyeri haidnya, kemudian beliau sakit apa tadi? Flu ya, tiap pagi flu. Anak yang laki-laki jadi ngelawan orang tua. Ada peran kalian semua itu. Kalau orang tuanya beliau ini jin lain ya? Hah? Tapi sudah keluar semua? Oke, sarang-sarang jinnya hancur semua? Oke. Oh, di mata? Oh, gitu. Oke, baik, oke. Ya sudah, baik. Total berapa jadinya nih? Banyak sekali. Banyak? Ya sudah, baik. Ini katanya warung di pasar itu. Ada ini enggak? Warungnya di pasar. Ada jin enggak? Hah? Itu dari dukun bukan? Bukan? Berkeliaran di pasar? Ayo ajak semuanya ke sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an. Allah ala kulli syai'in qadir. Sarang-sarang jin di warung beliau yang ada di pasar dihancurin. Fa'atallahu bunyanahum minal qawaidi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura wa idza batastum jabbarin wa idza batastum jabbarin wa idza batastum jabbarin. Hancur semua? Ada berapa jin di warungnya itu? 50-an? Baik, total semua jadi ribuan ya, puluhan ribu. Iya. Ya sudah, baik. Oke, ajari syahadat mereka semua. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayo minta sesuatu ke Allah, minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa syahadatna mulkahu wa atainahul hikmata wa faslal hitab. Ada jin nasab enggak di keluarga beliau ini? Tidak ada, di ibunya tidak ada? Oke, enggak ada. Baik. Semua sudah dikasih bekal sama Allah?
faqatilu awliya asyaitan inna kaida syaitani kana dha'ifa walillahi junudus samawati wal ard walillahi junudus samawati wal ard walillahi junudus samawati wal ard. Silakan kalian ke istana yang baru ya. Sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi enggak beliau dan keluarga dan juga ibunya? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Bersih? Bersih. Alhamdulillah. Alhamdulillah sudah bersih, Bu. Jadi sakit-sakitan itu salah satu penyebabnya adalah ada kampung jin di rumah sekitar berapa tadi? 70.000. 70.000 jin ya. Yang sangat mengganggu sekali tentunya itu pastinya. Ya. Tapi semua sudah dihijrahkan di tempat yang baru. Mudah-mudahan semua sehat walafiat dalam lindungan Allah, tetap dijaga ibadahnya, tetap dijaga keistiqomahan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Mudah-mudahan dijauhkan dari penyakit-penyakit insyaallah. Nggih. Dah. Ya bersih ya Bu ya. Monggo assalamualaikum.